Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak sungai panjang tabentang, rate maluap ayo dang dalam. Sungai Tamiang dusun taladan, Sungai Angin di Babatoman, Tube Tue dusun Kasmaran. Salam hormat, selamat datang, teruntuk besan sete rombongan. Dai Palime, ai Babatoman, juge hadirin tamu undangan. Kami doake baumur panjang, awak sehat, rejeki lapang. Ngakalikan di sungai atu betue, bentang ke tangkul, lambur ke jale. Kalu ke boleh seluang bute, mun nasib mujur begian ade, nyale boleh ikan balide. Tamu undangan tue ngen mude, cubo kelik ratu ngen raje. Batas raje, ku nerime dulu. Terime kasih, Bunda. Tingat, Bapak Ibu tenang bae, ingat, mak bae tadi. Batas raje, tingat Kupik Yuli. Cubo kelik ratu ngen raje, bengom-bengom ai tawe-tawe, boem-boem saling kelale, dingo ragap ladas tekate, seakan dunia milik bedue, cuil-cuilan dak suwe sede, mak kidar semot ngimang ke gule, mak kidar kucing ngimang ke pede. Sungai Tebat si Tebat Tue, banyaklah ikan si anak kedak. Tamu undangan tue ngen mude, kite sambut kedue penganten, kur semangat kau anak, anak sikok jadi due, banak becucung banyak-banyak, une la tua buang celake, jadilah sompeng di umah tangge, jadilah emas jangan selake, Rika cantik suan belagak, baik perangi same tunak, dengo ke pesan bebek mamak, cukuplah sikok gadoh anak, ingo yang penting adiknye banyak. Jangan ditangkap ikan tempale. Koyong kuah ai ladas nie, dodok besanding begandeng due. Gekak ladas ngen senang ati, meragap kebesan tuju di ati. Meski rawang ayo melebih, tenda masih bisi rami. Kitek doake banyak rejeki, same pacak pegi haji. Ladas pule ai Kopek Yuli, nampilke senjang seni tradisi, nampilke senjang raga tamesan, maklum liwan ayo dalam, untung bae pacak besenjang, kene nak ngibur tamu undangan, ade pulek calon anggota dewan, irin kad Nah, yuk. Lali dak batas mani? Batas anggota dewan tadi, Kak. Irin kades dak ketinggalan, toke sawit, toke balam, toke minyak ai juge datang. Amon ade asek kesian, dak pulek salah, mon nak ke depan, sawir ke dikit, Kopek yang senjang. Terima kasih, Yung. Bapak, Ibu, tamu undangan, di sikak hadir, yang bakal nyalon rate datang. Payo kite njuk dukungan, kite besatu bepegang tangan, njuk doa, njuk dukungan, supayo pacak jadi barang. Amon la dodok di kursi dewan, jangan lali kagek syukuran, undang pulek Kopek yang senjang. Ke Sungai Toman nak masang bubu, boleh rin anak Bentulu. Ku minggir dikit dulu, agak dak tekena nia. Ladas nie penganten baru, dodok besanding tesipu malu, suruh makan gi malu-malu, suruh begawe gi ragu-ragu, mikak nie mon gi baru, saling tatap ai saling kijap, makan minom nak saling soam, meski awak mbawan telegu, masih agam, masih setuju. Laen cerito men penganten tue, lanang betine salah ketike. Kapan parak bejule-jule, sesep dikit laju belage. Ketike mamak galak bekule, ketike bebek merepet bae. Sangkan mamak laju bekule, kene bebek nak marah bae. Kapan laki balek bibo mencorun, kapan cium bau minyak urun. Cium keneng raga la kecun, rabe lengan begoyo keripun. Pegang rambun tinggal sejemput, laki nak mintek dajaknye ribut. Mandau ikak si mandau tajak, dipakai untuk nak merut ikan. Nakan kusuan ai memang pacak, boleh bini tepeci dikendak ngelaleka. Boleh bini kecil dikendak ulas rengke perangi Cino. Anak pisan mane kolokan, makan selak begawe segan. Mekan mengkilap pacak bekaco, bibo geminyam serte ngelinco. Mon micin HP tetido-tido, kapan nak makan tinggal nyerongko, suruh betanak nunu dapo. Nakan kurika ai pacak pulek, boleh laki tekate padek, suan rama sete balagak, baik perangi dak banyak kendak, betuntut pacak besimpan galak. Ringke ke bae. Ikak pencerenan ai soge tunak, tapi bakal ke banyak anak. Pasang taut, pasang ke tajur, ambek tangguk, jale ku ambur, kuyung kuah banyak besyukur, yung. Awak sehat, idup makmur, gado mini manes betutur, baik perangi serte penyabar, meski gendut serte subur, bulat mak kidar gulungan kasur. Baik-baik ngune parangi, rika naek ku malaki, kite batine nak tau diri, nak tau nia ngen kendak laki. Jangan ngelik mentue kasih, laki juge raga kasih, lika jadi lupo diri. Kupik tami nelinting ngadon kopi, suan neseng nyelor mi, rika belingko tido magi. Ayo nyurut kite bakarang, siap ke sangko kedingen senjang, ikak kopek kedingen kanjang, lengau nak senjang lah. Ikak kopek nak notop senjang, mintek maaf kate yang lancang, mintek suke lade saweran, bosek lore tandenye sayang, koyong kuah serte besan, betitip kate, betitip pesan, janganlah balek kalo lo makan, kalo senjangnye jadi hiburan, mohon hadirin betepuk tangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.